гӀали чохь запустить йина рубрика яра «Они украшают город Грозный». Вай гӀали чохь дӀа езгаш дӀа дийнар меттиг хазийна, цӀано латтош, дика отзываш яра. ТӀаккха вай мэр города Грозного Хасмамат Кадыровс грамота шегара дӀало аьлла, езгаш а кхобена, баркалла, Дела реза хила аьлла. ХӀора шен Ӏачохь шен ков-керта ду аьлла ца Ӏаш, ша Ӏаш волу квартира хьалагӀе, массо а хӀума цӀена латто езаш декхар ду вай. ТӀаккха ахьа массара пример гойтуш хилча цу тӀехь, кхидӀа болу вай бахархой кхунах пример эцна, шайн Ӏачу меттехь цӀена латтош, тӀаккха зезаг дуьйцу цара, дитт дуьйцу цара, синтарш юьйцу, иштта вай массара дакъа лаьцча, вай ерриге гӀала хазахуьлуш дӀагӀуттур ю. Дела реза хила, Дала шен дуьхьа дойла ахь лелош дегара зезагаш дӀадийрина. Амин. Цунах массара а масал оьцур ду аьлла вай дог теш ду, Дала мукъ лахь. Вайн паччахь гуттар а цӀано е, дика де, зезаг де бохуш Ӏаш ву. Йиъ ящик тюльпанаш шу сан кхузахь йийна. БӀаьстана юьххьехь тюльпанаш кхуьра дуьне дӀайолалой, поэтапно, махкера, кхера, кхера, иштта хьайо. Собственно, карт хилча хаза ма дезий вайн картахь. ХӀара вай собственно карт ма ю. Дела реза шуна а хуьлда, сан сий дина, ас лелочунна терго йина, даьхкина Дала сагӀа дойла шу, хӀора хаза шу.